Pourquoi la girafe a-t-elle un long cou? Un conte d'Albena Ivanovitch-Ler, illustré par Maud Legrand, des éditions Père Castor. Autrefois, dans les temps anciens, la girafe était pataude, courte sur pattes. Elle avait un tout petit cou et une queue ridicule. Elle ne possédait ni l'élégance de l'antilope, ni la rapidité du zèbre, mais ses grands yeux marrons lui donnaient un regard tendre et doux. Girafe était l'ami de tous, car la paix régnait alors entre les animaux de la savane africaine. Seul Crocodile faisait bande à part. Réputé pour sa paresse et sa méchanceté, il n'attirait pas la sympathie. Un jour, Crocodile ne fit qu'une bouchée d'un grand poisson. Mais, glouton comme il l'était, il avala en même temps une branche qui flottait sur l'eau. Crocodile ressentit aussitôt une terrible douleur. Le bâton s'était coincé en travers de sa gorge. Il eut beau se démener, rien n'y faisait. Ses pattes étaient trop courtes et il ne parvenait pas à s'en dépêtrer. Le crocodile donna dans l'eau de furieux coups de queue. Attiré par le bruit, Girafe s'approcha de la rivière et tous les autres animaux la suivirent. Ils découvrirent Crocodile qui se tortillait dans tous les sens, tentant désespérément de se débarrasser de la maudite branche. Crocodile roula vers eux de grands yeux suppliants, mais tous restèrent prudemment loin de l'eau. Seule Girafe s'avança à petits pas vers Crocodile. Des deux côtés de la rivière, ses amis lui crièrent « Attention, sois prudente, n'y va pas, c'est un filou, méfie-toi, ne lui fais pas confiance. » Mais Girafe avait bon cœur. En voyant les grosses larmes qui ruisselaient sur les joues de Crocodile, elle eut pitié de lui et continua d'avancer. Crocodile sortit tout doucement de l'eau et tourna vers Girafe, sa gueule grande ouverte. Alors Girafe plongea la tête à l'intérieur et du bout des dents sortit délicatement la branche. Crocodile soupira de soulagement. « Merci, cher ami, me voilà sauvé. » Cependant, continua-t-il en se raclant la gorge, je sens qu'il reste un petit éclat de bois planté tout au fond. Puis-je compter sur votre adresse pour me l'enlever? Mais certainement, sourit Girafe, toujours confiante. Girafe mit de nouveau sa tête dans la gueule grande ouverte de Crocodile. Erreur fatale! Fidèle à sa nature, Crocodile ne put résister à la tentation. Clac! Il referma sa mâchoire sur le museau de sa sauveuse et commença à la traîner dans l'eau. Indignés, ses amis se précipitèrent au secours de Girafe en criant sur Crocodile. « Ingrat! Tricheur! Menteur! Bandit !» Antilope s'agrippa à l'une des pattes avant de Girafe. Gazelle attrapa l'autre. Zèbre s'accrocha à l'une de ses pattes arrière. Gnou prit la seconde, tandis qu'Autruche saisissait sa queue. Tous les 5 tiraient de toute leur force Girafe vers la rive, pendant que Crocodile essayait de l'entraîner vers les profondeurs. Singe grimpa dans un arbre et commença à lancer des noix de coco sur la tête de Crocodile, et toute sa famille en fit autant. De leur côté, zèbres, gnous, gazelles et antilopes s'arc-boutaient de tout leur poids sur le rivage pour retenir Girafe qui se débattait. Face à tant d'adversaires, Crocodile finit par lâcher le museau de Girafe et plongea aussitôt pour fuir le jet de noix de coco. À la surface de l'eau, il ne resta plus que quelques bulles et la branche qui flottait à nouveau. Ses amis tirèrent Girafe au sec sur la rive. Zèbres, gnous, gazelles, antilopes, autruches et singes l'observaient pendant qu'elle reprenait son souffle. Ils étaient si contents de lui avoir sauvé la vie. Mais quelle surprise quand Girafe se remit sur ses pieds. Elle était maintenant perchée sur d'immenses jambes fines et délicates.
Sa tête se balançait gracieusement au bout d'un long cou étiré, et sa queue descendait presque jusqu'au sol. Depuis, toutes les girafes sont ainsi, et ce sont elles qui montent la garde dans la savane africaine. Grâce à leur grande taille, elles peuvent repérer de loin les dangers et en avertir leurs amis.